Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Iqnan khawfni-euq yawshawr lanqdawq jawrnan-anr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu ghaq bif ghaq yur-eu arnan mae arlawq. Hae, iqnan khawfni tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae arlawq, tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Ghaqkhaer deuvma 6 deuvzaq 1-anr nae 15-anr keuvni-aq, Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq tserdov-euq garkawv nga arlawq. คริสตจักรสมัยแรก เลือกคนทำพันธกิจของคริสตจักร arlawq. Iqnan nar, nawr ngar aqduimaf yawqghaq navluf Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq mae de. Nar, aerkhawf tiqghaq navnav aryamq dawqtawvluf bifnaeq-awr nae Miqyaer nae bizmq-eu haegar, arbar heudeuq yaerdawq khawqnymr-euq guiqlanq gar mrzaq nga. Arlawq, khoerjeq Kalizaq armur tiq mur sair tiq mur sheuqghae bosav luf-eu ardanq baelar ngae-aq, tsuif nuikhof ardanq baelar ngae-aq, 25 mur byan gar nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nymq-mr-aq 28 mur byanlar mae laer aernya-eu mae arlawq. Iqnan aqjeq garkawv dzaw-a laer tiqkawv ler tiqpov paraer sher. Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq arlawq. Uqgar maqur ler minav-aer jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 arlawq. Miqyaer dawq aer-eu, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Teumirnae tiqjawr sair tiqjawr ghaq bif ma arlawq. De Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-awq. Nar Miqyaer-euq nymr povka khar ir khar lar gar bawle zale Miqyaer guiqlanq za taef-a laer. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะก็จะพบของดี Teumirnae Miqyaer-euq dawq povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr mae de. Hae, yaerbof ardeuv uqdzan deuv-aq, ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 mae. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 heu-aq, ghaqkhaer sanqbof-eu mawrkawr kawr naeqlaf arlawq. Haegar aqjox mawrlar nga laer, ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni, ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 heu, mawrkawr aqjox mawrlar la aernar, guiqlanq dawq khoer aqgar nae bae-a laer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae bae-euq, deuvma 1-anr nae 6-anr keuvni-a, nar, 7-anr nae 12-anr keuvni-a, Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq-anr keuvni gaq keuv ir-awr nae arsaq saq-aer ngae-aq, mqdzer mirdzer-anr keuvni, Lormav meuq-anr keuvni gaq keuv ir-a arlawq. De, aqduimaf nymq-mr ghaqkhaer sanqbof ghovshaw ni gharduq jawrnan tiqjawr-anr deuvma tiqdeuv dzawluf le arlawq. Iqnan deuvma 6-anr dzawler le. Teumirnae ardanq bae ngae ngar aer maqlawr. Yawqghaq navluf deuvma 1 aqjeq garkawv-a, nyiq smr oeq ngaq kof aqjeq garkawv-a laer dzaw ma laer aer-euq khoer, deuvma 1 aqjeq garkawv lawq-aq, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-euq garkawv. Deuvma 2 aqjeq garkawv-aq, yawshawr saflar zafkale-euq garkawv. Deuvma 3 kuircawv tiq ghaq taqler-euq garkawv. Nar khoer-aq aqjeq mawrlar la, Kalizaq dov ir-awr nae guiqlanq gar mr-ir-euq. Deuvma 4 aqjeq garkawv-aq, Kalizaq khaeq-awr khav gar yadaq-euq khavma deuq nae lavtsoeq-eu arlawq. Deuvma 5 lawr, dzeurlaf ngae pov aqjeq garkawv-aq, Kalizaq lavtsoeq-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq yamawr-euq garkawv. Nar, deuvma 6 aqjeq garkawv-a laer, Kalizaq armur guiqlanq gar mrzaq tserdov-euq garkawv-a arlawq. De teumirnae, heu deuvma 28-anr keuvni de, aqyawf yawf tiqjeq sar tiqjeq garkawv teu, aqdui tiqkawv lof-aer dzawdav lef ma arlawq. Hae iqnan-aq, Kalizaq lavtsoeq-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq yamawr-euq gar awqmaeq haw-awr nae, dzeurlaf ngae povdzaw-euq gar awqmaeq haw-awr nae taef-aer urler ma arlawq. De, heu-aq ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 1-anr nae 42 keuvni คริสเตียนพบทั้งการขัดขวางและความชื่นชมยินดี Heugar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq-aq, yawmuiq janrgeuf-eu jaqmyawf tsawrhaq maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer siqnya-eu mae. แม้ไม่มีใครรู้ แต่พระเจ้ารู้ถึงการโกหก และการเสแสร้งเป็นคนดี Aqnaqnir Saqpirlav jaqmyawf myawf-aq, arlawq, nuideuq maqsiq nya de. Aerkhawf Miqyaer siqnya-awr nae aqyawfnyaf, arlawq, khoertav yarkhaq dar-eu jeq keuvle-euq mae, arlawq. Nar dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, jaqmyawf-aq gargm-awr nae myawf-eu khawf, iqbax pyeuf-eu mirnae, iqbax-euq arpoeq yabif-eu mae. การโกหกนั้นแม้ร่วมกันโกหกก็เป็นบาป และต้องรับผลแห่งความบาป Arlawq, maqngeur-eu Saqpirlav miqsawr yozaq-aer nuima gm gar nae-aq, aerkhawf maqmuiq-eu jeq gm-eu mirnae, yarkhaq dar-eu jeq yadaq nga. Teumirnae, haeqgar nae dzawgeuf kar-eu, aqdui nuima gm-eu aer ngae tiqjawr maqmuiq-eu jeq-aq maqya gm nga laer, arlawq, maqmuiq-eu jeq gm nar yarkhaq dar gar yadaq nga laer. Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, Kalizaq armur yawshawr ngae, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer-euq baoq yamawr-eu mae. เมื่อคริสตจักรมีความบริสุทธิ์ ผู้คนยำเกรงพระเจ้า และได้เห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า Aqjox-aer Kalizaq armur yawshawr la aernar, Aqnaqnir hawr Saqpirlav shir-euq mirnae, or, lafnyir paw jawr-eu deuq guv duidui-awr nae aqyawfmaf maqur lar peuq-a jeq. Maqur lar peuq-eu deuq aqgeu deuq nga. Yawmuiq janrgeuf tsawrhaq deuq maqpar urlar peuq-a. Aerkhawf tiqdzer dzaq-anr par aernar, Kalizaq armur myaqlar mae laer par aertaq. Aerma nuima shawrjaev ni nuijan lafkhoer jan-eu deuq-aq par myaqlar mae de, urlar mae de. Nar, Miqyaer-euq baoq aqjox yamawr la aernar, Beqtuvluv cantsaev-eu narsmr arbar bardav-euq taef-aer khawf nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq taqler-a aertaq. Teumirnae, Kalizaq armur yawshawr ngae, Miqyaer-euq tsawrhaq yawshawr ngae tiqjawr, arlawq, aqcawq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr Miqyaer-euq baoq yamawr mae, arlawq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mr ngae lavtsoeq lar-eu jeq yamawr-euq naeq-aer, Miqyaer-euq baoq-anr khawf yamawr-eu mae. เมื่อทำพันธกิจรับใช้ก็จะได้เห็นทั้งการต่อต้านและฤทธิ์เดชของพระเจ้า Ghaqkhaer deuq guiqlanq gar mr mirnae nyaef-awr nae kur bidawq-aq, kur bidawq khoer-aq mqtav ghaqkhaer oe-awr nae-euq pyaeqle-aq, pyaeqle-euq khoer-aq caevzaq ir-awq, caevbyov ir-awq, yawqgar yawqcaev jawr ir-awq laer maqngeur. Le-awr nae uqduq tanqnymr guiqlanq dawqmaeq ler-awq laer parkhaer-aq. Khoermirnae aqyawfmaf jir maqcaev byov ni maqcaev zaq ir ni guiqlanq dawqmaeq ler ngae, arlawq, parbi nyaef-euq mae, arlawq, nyaef ghaq-awr dawv-awr nae mqtav ghaqkhaer nae pyaeq-awr nae, aerlawr hawrkhawf ni aqjeq yamawr nga laer, Miqyaer-euq gar mr gar lavtsoeq-eu jeq, kur bi nyaef-anr jeq yamawr mae. Aerkhawf Miqyaer-euq baoq yamawr khoer-aq kur nae pyaeqdov naeq gar aqyawfmaf yamawr-euq mae, arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr narhaq geuf-awr mr ngae, shaqzanq yadaq-eu khawf laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. เมื่อเชื่อฟังพระเจ้า แม้จะต้องพบกับความยากลำบากบ้าง ก็จะได้เห็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดี Arlawq, haqkur binyaef ur-awr mqtav ghaqkhaer nae pyaeqnaeq-awr nae guiqlanq dawqmaeq ler-awq laer aernae maeqler-euq lof-aer, maeqler ngae tiqjawr, mqtav ghaqkhaer khaer-eu mirnae shaqzanq maqya daq lavlaq aernar maqngeur-a. Parbi nyaef-eu mae. Parbi nyaef-eu khoer nyaeflef-awr nae Gaqmaqleqlar laer kur ghaq jawr-eu mirnae, yanr de, Miqyaer nae oe nar Miqyaer-anr cae-eu jeq pyeuf-a. Tsawrhaq nae bae-euq nar aqyawf yawf byov-ir taef-a laer aer-awr nae, arlawq, khavma nuideuq aqyawfmaf-anr kuv-anr dawv mawf diqsaef mawf-eu khawf maqdiqsaef ni-euq, aqyawfmaf-anr diq nar naeq-awr nae pyaeqnaeq-awr nae bidov-ir-aq, aqyawfmaf dov-ir ngae, laqkhaq caertavni Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae yadaq-eu geur-eu tsawrhaq laer sawr daeflaf-eu mirnae laqkhaq caer nya laer aer aer. Teumirnae, arlawq, ghaqkhaer deuvma ngaq nar, Kalizaq lavtsoeq-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. Miqyaer-euq gar mr ngae, lavtsoeq-eu jeq yamawr mae. Aerkhawf lavtsoeq-eu jeq taef-aer yamawr maqnga, laqkhaq caer-eu jeq yamawr mae. Miqyaer-euq gar mr ngae tiqdzerdzaq-anr parya aernar, laqkhaq caer-eu jeq yamawr mae. Aerkhawf laqkhaq caer-eu jeq taef-aer yamawr maqnga, lavtsoeq lar-eu jeq khawf yamawr mae, arlawq. Haeq heujawr-aq, aqduimaf tiqkawv lof-aer Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq tserdov-euq garkawv dzaw ma, arlawq. Ghaqkhaer deuvma kof deuvzaq tif-anr nae tser ngaq-anr keuvni, iqnan keuvni Miqyaer guiqlanq gar mrzaq povluf-a de. Kurluf mae. Nawq-anr khawf kurluf mae. Nawq-anr kur-eu gaqlar mya laq? Nawq-anr khaerluf mae. Miqyaer nawq-anr khaerluf-aer nawr jir caw mr ma laq? Arlawq, 1 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 1 haeq laer taq, Kalizaq armur-anr hawlanr-eu gar mrmawf-eu tsawrhaq gar yawmuiq tiqjeq-anr mrmawf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq gar mr-eu sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu, Kalizaq armur uvlanr-eu, dzoeqdzaq mr-eu, hawpir-eu tsawrhaq geuf mawf-eu nuima teu-aq, yawmuiq tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae nawq-eu nuima lafkhoer, nawr khawf tiq ghaq Miqyaer-euq gar mrmawf-eu nuima anrlar nar, taqshaf dawr guv-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer dawq aer-aq, yawmuiq jeq pyeuf mae, tsaq-eu jeq pyeuf mae. Teu-aq, nawq-eu nuima lafkhoer Miqyaer gar mr-eu nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, Yeqlaqmir deuvma 45 deuvzaq 5 hae laer aertaq, nawr yawqha-euq gharduq yawmuiq jeq pov-eu le laq? Khoerlof-aer taqpov. Arlawq, hawlanr-eu hawpir-eu aqyuif aqtsu geuf-eu Miqyaer gar mr-eu jeq zmq-awr nae, ngaq-anr muiqlar-eu jeq, ngaq-euq tsawrmyanr dovni, ngaq-euq myavpyawq narmaer javni, ngaq-anr mqmaq daevlarni, ngar pyurshuir povza ni laer, Miqyaer-euq dawq Yeqlaqmir, yaerdan Yeqlaqmir aer-eu, teulof-aer taqjanr jer. Arlawq, teumirnae tiqdzerdzaq aernar, guiqlanq gar mrmawf-eu nuima anr-eu teu-aq zawr muiq mae. Aerkhawf, guiqlanq gar mrmawf-eu lafkhoer aqjeq nuima maqya anr nga nar, yawqha-anr muiqlarni taef-aer, arlawq, yawhuiq jeq yawhuiq yawmanr geufmawf-eu nuima maqya anr nga laer dzawgeuf ma. Arlawq, de teumirnae, ngaq maeqnan aer caw de, Kalizaq armur guiqlanq gar mrzaq aer sher. Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq. Ngar khawf tiq ghaq khar ghaenya-eu lof-aer caw mr ma, caw mr mawf mir-a. Caw mr ngae tiqjawr, ngaq-anr muiqlarni taef-aer maqpov. Aqmeq. De taqngaer de, 1 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 1 hawr-eu Yeqlaqmir deuvma 45 deuvzaq 5. Arlawq, ok, Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq tserdov-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu lafkhoer ir ma. Arlawq, dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq, maqdur-eu guiqlanq gar bimr-eu gharduq Miqyaer beugar-eu tsawrhaq-anr zmq-eu laer kurluf-eu mae. พระเจ้ากำลังเรียกผู้คนที่แตกต่างหลากหลาย เพื่อให้ทำภารกิจที่แตกต่างไม่เหมือนกัน Arlawq de, teumirnae iqnan Miqyaer aqyawf-euq gar bimr mawf-eu ghawqmya jeq jav. Arlawq de, ghawqmya dzerdzaq-anr nae ghawqmya jeq. Hae iqnan khawf guiqlanq gar ghawqmya ghaq mr mae. Arlawq, sheuqghae-eu, guiqlanq shar-eu, sarkir kamq-eu, danr diq-eu, kharngeur-eu jeq heu-aq, guiqlanq gar mr-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer aqdui yawqghaq navluf-anr tiq ghaq tiqdzerdzaq-anr nae aqyawf gar bimr mawf-a de. 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 4-anr nae 6 lafkhoer keuvni aer-eu, lafsawq beugar-eu mae. Aerkhawf, muiq-eu saflar tiq ghaq taef mae. Guiqlanq gar mr-eu jeq maqdur ler-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq tiq ghaq taef mae. Mrdov laf-eu jeq beugar-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer yawqjeq navluf mr-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq taef mae. Yawqghaq navluf-anr gardanr tsoeqni, muiq-eu saflar nae yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bifnaeq taq-euq mae. Miqyaer yawqghaq navluf-anr guiqlanq gar bimr-eu, Miqyaer gar bimr-eu laer lafsawq bifnaeq taq-euq mae. Maqsiq-eu gar jawr tiq ghaq navnav ngar lafsawq tiqjeq maqza laer noeq-eu tsawrhaq aqlaf bafdir sher, maqbaf-eu tsaq mae. Baf lawnmr-aq aqjeq-a laer oqsoe aer-eu khoergar maqtsaq ler-eu beu, Miqyaer yawqghaq navluf-anr tiq ghaq tiqdzerdzaq-anr nae bifnaeq ma. Tiq ghaq navnav hawqnyoer janrnya-eu teu, aryuf cur teu khawfni-eu lafsawq mae de. Nawr laqkhaq caer caer mr mae arlawq. Haeq teumirnae haeq teu guiqlanq yawdzanr tiqjeq mae. Yapyawr yav-eu khawfni-eu aer ma. De, aqjeq kharjanr-eu teu janrnya mrnya-eu teu-aq, Miqyaer aqdui-anr tiq ghaq tiqdzerdzaq-anr nae lafsawq bifnaeq laf-euq mae. Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 16 laer aertaq, lafsawq-aq, lafsawq anr-eu ghaq-anr garma pannaeq-awr, yawhuiq yawmanr tsawrhaq-euq maeqshi sheuqghae lef nya-eu mae. Teumirnae nawq-euq lafsawq teu nawr zmq dzawr zmq nya nar lawr. Arlawq, nawq-anr artiv bi gor lerni, arlawq, huiqdzaeq dzaeq-eu lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, Sanqpaq Miqyaer-euq kuirlaf geuf nga. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi taef-aer maqngeur, tsawrhaq tsawrhuiq tsawrma-euq maeqshi khawf, poeq-eu lawq-eu gar mr zaq tiq ghaq lof-aer pyeuflar. Mirnae, haeq dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr. Lafsawq-aq, lafsawq anr-eu ghaq-anr garma pannaeq-awr, yawhuiq yawmanr tsawrhaq-euq maeqshi sheuqghae lef nya-eu mae. De teumirnae, lafsawq, yawqha-euq lafsawq yapov ma. Nar, lafsawq-eu garkawv tafler-awr nae, zmq-eu dawqtsmq ngaq taef hawq ma arlawq, yawkawr kawr ir ma. Lafsawq povmawr, nawr aqjeq-eu lafsawq za le arlawq. Aqjeq-eu lafsawq za le, nawr aqjeq mr ngae laqkhaq caer lar-eu nya. Nawr mr ngae aqcawq-anr guiqlanq pyeuf, aqcawq yawnya nga bur-or, yawnya nga le-or, nawr teulof mr mirnae ngaq-anr ghaq za lar nya laer aer-eu aqjeq laq. Haeq khoer-aq nawq-eu lafsawq nga. Nar nawq nae za-euq lafsawq teu aqjeq-a, ya zmq dzaw-a, miqdzaq ya jiv dov-a, yaerbof lafkhoer aer-a, miqdzaq jiv dov-awr nae binyaef lar lawq. Zmq nya dzaeqlar-awq. Nawq-eu lafsawq teu deuv diq-eu laq, klanv diq-eu laq, dawqmaeq maeq-eu laq, dawqcar sheuqghae-eu laq, aqgeu dzerdzaq-anr nae khawf ni-euq teu zmq dzaw arlawq. Zmq dzaw ghaq nar aqjeq-a, zmqduq ya jawr tsaq de. Nawr lafsawq anr khawf, lafsawq teu zmqduq maqjawr tsaq nar gardanr maqtsoeq ler luf dur nga teu arlawq. Ngaqshaq irdiq diq nya-eu teu gawqjawq uqduq jawrler nae gardanr tsoeq mae laq? Maqtsoeq-a arlawq. Nar manq teu ircuf-anr bican-ir nae geuf nya mae laq? Maqgeuf nya arlawq. Teumirnae lafsawq maqdur ler-a de, taqciq caev. Tiqghaq tirghaq lafsawq za-eu maqdur ler-a. Tiqpov arbawr dav cae cae ma jeqzaq deuq-or laer kurlaf maeq jeq arlawq. Yama, manq, boeqkuv, cirhaq, nar, arjir, armyof, khoerdeuq lafkhoer nae uir uir jawr-eu surghaq samq. Armyof lawr. Nar armyof dzawq irdiq bidiq-ir cae cae ma laer nae diq nya mae laq? Maqdiq nya, mrmyanq maqtawq nya. Teumirnae tiqghaq tiqdzer dzaq-anr nae lafsawq zataq-eu teu yapov mawr-a, ya zmq dzaw-a. Nar lafsawq zmqduq ya jawr tsaq. Nar lafsawq zmqduq jawr tsaq-eu taf nar, lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf-awq. Ngar heu mr-eu mirnae aqjeq za la? Ngar ngaq-anr aqjeq bif le laer taq narhaq siq. Ghawqmya ghaq lafsawq maqanr-eu maqngeur, lafsawq khoer zmq-awr nae lafsawq khoer anqdzaq-eu khoertaef pyawq-eu mirnae, lafsawq khoer zmq-awr nae guiqlanq maqpyeuf peuq-eu mirnae, arsaq maqsaq muiq nya. Arlawq, lafsawq maqanr-eu jeq mr-aer jawr-ir-a, haeq gar pyur bifdzae nga laer. Nar arsaq saq-eu hmq-aq, nawr lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf-eu nar, lafsawq zmq-awr guiqlanq za mae. Aqmeq. De teumirnae nawq-eu lafsawq povmawr-awq. Zmq dzaw-awq. Zmqduq uqjawr tsaq-awq. Zmq-awr nae guiqlanq pyeuf-awq. Zmq-awr nae arsaq saqlar ngae-aq guiqlanq za mae. Haeq heudeuq tiqkawv lof gui kar-euq 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 11, 12, 13. Nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghawqmya jeq-anr hawpir-eu tsawrhaq lof-aer, yawqghaq navluf tiqghaq tirghaq guiqlanq pyeufni, yawqha nae zataq-euq lafsawq zmq-awq. Arlawq, teumirnae aqdui tiqghaq tirghaq lafsawq za-euq khoer maqdmr ler-a. Teumirnae haeqgar iqnan guiqlanq gar, Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq tser-euq gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer laer tiqkawv lof-aer ma, tiq nyif smr. Maqdur-eu guiqlanq gar bimr-eu gharduq Miqyaer beugar-eu tsawrhaq-anr zmq-eu laer kurluf-eu mae. พระเจ้าเรียกผู้คนที่แตกต่างหลากหลาย เพื่อให้ทำพันธกิจที่แตกต่างกัน De teumirnae, nawr aqcawq-anr maqdur, aqcawq nawq-anr maqdur teu-aq, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr mae. Miqyaer yawmuiq jeq noeqtaq-awr nae heulof-aer baenaeq laf-euq mae. Arlawq, haeqnymr ghaqkhaer deuvma 6 deuvzaq 1-anr nae 2-anr keuvni gui ma. Khoerngae, yamq-anr zaqlanr deuq myaqlar luf-eu mae. Yawqnan navluf dzaqdzaq dawrdawr birnaeq ngae, aqyawfmaf-euq miqcoeq miqma deuq-anr yawmuiq-aer maqbi of naeq-eu mirnae, Heqlaqsar dawq ngaeq-eu deuq, Heqbyaer dawq ngaeq-eu deuq-anr danqghof dov-eu mae. Khoermirnae, ghaqkhaer 12 ghaq zaqlanr baqmaf mafma-anr kuruiq-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngamaf Miqyaer-euq dawq maeq-eu byaer-awr, dzaqdzaq dawrdawr birnaeq-eu-aq, maqtsaq nga. Hae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr Kalizaq myaqlar duidui-aq, ardanq bae ngae-aq, Yeqsur 12 ghaq taef-aer tser-euq khoer, 70 ghaq byanlar, 70 ghaq byan khoer khaerdov ghae-anr bimaeq-ir nar, arsaq saqlar ngae-aq, 120 ghaq, 120 ghaq taef-aer maqngeur, 500 ghaq byanni Yeqsur ghofdaef lar-euq gar mawr-euq mae laer aertaq. Nar, 120 ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-eu jawr-eu gar nae bae-awr nae, Ghaqkhaer Beqtuvluv guiqlanq dawqmaeq ngae tiqnan taef-aer smq tanr ghaq, smq par ghaq geuflar-awr nae, nar, khoertav nar, khavjeq-aer ghae jeq yamawr nae, Beqtuvluv guiqlanq dawqpar maeq ngae, ngaq tanr ghaq ngaq par ghaq par geuflar-a aer mae lawr. Teumirnae heu ngae yamq-anr yaeq tseq caeq haw ngae de, nyiq myaer smq myaer ghaq byanni Kalizaq jawrlar nga laer doeq-eu mae arlawq. Yaerbof povtser-eu tsawrhaq teumirnae zaqlanr deuq arlawq, Kalizaq deuq myaqlar duidui luf-eu mirnae arlawq, khoerjeq maqmyaq ngae-aq dzoeqdzaq mr-eu yawawq mae. Hawpir-eu maqshaq-a. Aerlawq hawrkhawf tsawrhaq ngaeq-aer myaqlar nar, ngaeq-aer dzoeqdzaq mr-eu yawshaq-a. Gardzaq garkawv myaqlar-eu mirnae, tov nar beu gardzaq garkawv myaqlar nar beu maqbi myaqlar ni Kalizaq maqbi geuf myaqlar-eu ghaq dzaeq-a laq? Tov maqngeur-a, tov maqngeur-a. Arlawq dzoeqdzaq yamr nya dzaeqlar nga lawr, ya uvlanr nya dzaeqlar nga. Nar, haeq heugar gar mr-eu yawma ma-aer nyiq jeq taef-aer ya aer nar, tiqjeq beu shaqzaq zanqzaq miqcoeq miqma mircoeq aqnmr haw-eu gar, hawr-eu guiqlanq dawqmaeq-eu guiqlanq shar-eu gar laer yawawq awq-aer ya aer nar, aqgeu dzerdzaq-anr garkawv gardzaq garkawv jav nga aer nar, haeq heugar miqcoeq miqma hawr-eu mircoeq aqnmr haw-eu garkawv jav nga arlawq. Heqlaqsar dawq ngaeq-eu Kalizaq deuq-aq, Heqbyaer dawq ngaeq-eu Kalizaq deuq-anr dawq ghofdov nga jeq. Maqsiq heugar sheuqghae teu ngae keuvni-aq, Heqbyaer dawq ngaeq-eu Kalizaq dzoeqluf nga. Teumirnae Heqlaqsar dawq ngaeq-eu aer ngar laer aqcawq tsawrjeuq maqngeur-a de. Heqbyaer tsawrhaq yawjeq majeq Aqkaq iqnan lawr, iqnan Aqkaqzaq, Aqkaq dawq taef-aer ngaeqnya-awr taq-iq dawq maqngaeq nya-eu tsawrhaq laer jawr nga lawr. Nar nanqzaq deuq-aq, Aqkaq dawq teunav nar maqghov larni pyeuf-ir mirnae, taq-iq dawq ya ngaeq naeq-eu khoerlof ghae nga. Nar teumirnae tiqghaq tirghaq nuikhanr maqshir-aer dawq ghofdov-eu arlawq, bawrtsanq sanqbof-aq, nyiq myanr jav tiq myanr-aq dawq ghofdov sanqbof laer, khoergar dawq ghofdov shif jeq baqdanae Miqyaer yarkhaq dar-eu shif pov keuvle-aq. Aerkhawf guiqlanq tiq huiq-aer heugar Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mawrlar de. Dawq ghofdov baqdanae yarkhaq dar-eu jeq keuvle-eu maqngeur. Aqyuif aqtsu deuq, ghaqkhaer deuq, sheuqghae deuq nuijir jir-awr nae aqjeq garkawv dawq ghofdov nga laer povtser haw-awr nae-euq, Kalizaq armur kur uiq-awr nae bawq nga. Bawq ngae tiqjawr ghaqkhaer deuq aer nga, ngamaf deuq maqmr khmq coer nya le. Dawrcoeni ya aernar maqmr khmq coer nya. Ngamaf deuq guiqlanq dawqmaeq heu maqbyaerdzae nya, heu maqya byaerdzae-a. Heu hmq yamr mae. Aerlawr hawrkhawf teu hmq jir mr paq-aer ghae mae, byaer paq-aer maqghae-a laer aqjox ya janr la laer irnov haw-ir ma arlawq. Mirnae heugar nae hawngae tiqjawr gardzaq garkawv jav nga laer mawrlar arlawq. Nar, gardzaq garkawv jav-eu teu yawdoer laer taef maqngeur. Gardzaq garkawv jav-eu teu kharngeur-eu jeq-anr tsermr-eu aryamq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae ca-ir nga, aqjox-aer ya janr nga, aqjox aqjeq baqdanae gardzaq garkawv dovlar nga. Ghawqmya ghaq yawqha-euq daefzir-anr maqtser mrni, gar mr-eu gar maqtser mrni daefluf-a mrluf-a tov taqjanr arlawq. Gardzaq garkawv dovlar. Aerkhawf tiqdzer dzaq-ir aernar gardzaq garkawv dovlar ngae, maqpar bi dovlar paq-aer khoertav-aer maqpar bi huiqlar paq-aer เป็นช่วงเวลาของการตรวจสอบ arlawq. Tsermr-awr nae ประเมินผล nae aqjox lavsav paq nga laer ya lavsav. Teu uqtaf gardzaq garkawv teu-aq, jan-eu jeq janr dzaw-eu aryamq mae arlawq. Jan-eu kuirtof ciqdov-ir-awr nae arlawq, mr-eu shar-eu jeq yawmuiq jeq bi dovlar-eu hae, irnov yamawr mae. Cawba-eu shif ghaq tserdov-aq, khoerdeuq guvguv tsiqtsiq-aer caw mrlar-euq ngeur dur. Aerlawr hawrkhawf aqyawfmaf jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov laf-eu mirnae, khoer shif ghaq lafkhoer nae nyiq ghaq mar ngar dzaeq, ghaqkhaer tiq ghaq navmaqtser tsawrmyanr dov yaf-a arlawq. Saqteqpaq hawr-eu Pirlirpuv tsawrmyanr ya aernar aer ma. Hawr nae gardzaq garkawv dovlar ngae-aq, gaq-eu jeq bimawr lar-eu aryamq nga. Teumirnae gardzaq garkawv หรือปัญหาเนี่ย ไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้าย เป็นช่วงเวลาของการตรวจสอบประเมินผล เป็นช่วงเวลาแห่งการแสดงความเชื่อ เป็นช่วงเวลาของการแสดงความรัก de. Teumirnae gardzaq garkawv dovlar ngae, taqtsawq ghoe, taqzanqler, tsermr-awq, jan-eu nuijan anr myaq dzaeqlar-awq, gaq-eu jeq bidov lar-awq, bimawr lar-awq arlawq. Teumirnae Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq tserdov gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-a laer, maqdur-eu guiqlanq gar bimr-eu gharduq Miqyaer beugar-eu tsawrhaq-anr zmq-eu laer kurluf-eu mae. พระเจ้าเรียกผู้คนที่แตกต่างหลากหลาย เพื่อให้ทำภารกิจที่แตกต่างกัน arlawq. Uqshoe gui-euq gar ghaqkhaer deuvma 6 deuvzaq 2 aertaq-euq ghaqkhaer 12 ghaq zaqlanr bafmaf mafma-anr kuruiq-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngamaf Miqyaer-euq dawqmaeq-eu byaer-awr dzaqdzaq dawrdawr birnaeq-eu maqtsaq nga. Deq khoerjeq iqnan Miqyaer-euq gar mr aer-eu nyiq dzerdzaq bir nya aer ma lawr, awqsoeq nga lawq. Guiqlanq saflar paw taf-eu guiqlanq gar, shiqshaq paw taf-eu guiqlanq gar, guiqlanq saflar paw guiqlanq gar nar, guiqlanq shar-eu khawf muiq-ar, Miqyaer-euq dawq maeq-eu laer aryamq bif khawf muiq-ar. Nar nyiq jeq tiqjeq nar nan-anr nae, arlawq, miqcoeq miqma-anr cawba-eu, mircoeq aqnmr-anr cawba-eu, aqdui paq yaerdawq khawf nymr heu nyiq jeq-anr cawba luf, nyiq jeq luf mr ma de. Guiqlanq gar, guiqlanq khawf shar, Miqyaer-euq dawq khawf maeq, khoertaef-aer maqngeur-eu, miqcoeq miqma-anr khawf cawba, arlawq, miqcoeq miqma aqdui paq nae ghawqmya ghaq jawr le, tiqghaq navnav tiqnan keuvlar ngae-aq cawq bawlar taef-a laer jan ma. Aqmeq. Miqyaer-anr gaq-eu arlawq nar aerkhawf ni-eu, heugar maqjawr-eu miqcoeq miqma law hawrkhawf ni-eu, irkanr aqma tiqghaq taef-aer jawr-eu khoerghaq-anr cawba-eu jeq pyeufle. Heugar mircoeq aqnmr cawba-eu heu arlawq nar teumirnae heu nyiq dzerdzaq-anr luf mr ma. Tiqghaq navnav aer-a, guiqlanq gar mr-eu teu-aq or, Miqyaer dawqmaeq maqngeur nar yawqjeq yawq mr jawr-eu maqdan-a laer aer-a. Arlawq teumirnae teu-aq aryamq jir-eu taef pyur myavni jir nga nar, yawqghaq navluf-aer Kalizaq geuflar maqngeur janlar maqngeur gar mr-mr aqjeq ghae shaqle taqmr maqmr laer aer-eu deuq jir jawr-a. Nar tiqdeuq nav aqpar jawr-a. Or, Miqyaer-euq dawq taef-aer maeqmaeq-aer jawr nae shaqzaq zanqzaq-anr maqcawba ngaq-iq, shaqzaq zanqzaq-anr taef-aer ya cawba laer aer-eu deuq jir jawr-a. Nar haeq teu mae, heu darmaev maqya maeq-ir-a arlawq. Guiqlanq gar mr ngae tiqjawr arlawq, lafsawq aqgeu dzerdzaq-anr za-euq nar khoer dzerdzaq-anr nae yamr-eu mae. Heugar tiqkawv lof gui ma, Lormav deuvma 12 deuvzaq 6-anr nae 8-anr keuvni tiq nyiq smr, aqdui-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqdui zataq-euq lafsawq maqdur ler-a. Aqdui lafsawq heudeuq zmq kar-eu, yaerdan-euq dawq ngaeq-eu lafsawq za-euq nar, jan-eu ghaq khavkhav-aer khav-eu lof-aer ngae-awq. Kuirlaf zaqkhav geuf-eu lafsawq za-euq ngeur nar, kuirlaf zaqkhav geuf-awq. Maeq-awr tsov-eu lafsawq za-euq ngeur nar, maeqnaeq tsovnaeq-awq. Ghaq bif-eu lafsawq za-euq ngeur nar, ghaq bif-awq. Bif-awr damq-eu lafsawq za-euq ngeur nar, nuima jerlov ni bif-awr damq-awq. Sheuqghae-eu lafsawq za-euq ngeur nar, laejae-awr sheuqghae-awq. Ghawqshaq gaq-eu lafsawq za-euq ngeur nar, laqkhaq tiq caer ghawqshaq gaqnaeq-awq. Hae, yawjeq majeq-aer ghawqshaq gaq-eu lafsawq nga heu. Mircoeq aqnmr-anr cawba-eu, miqcoeq miqma-anr cawba-eu, irshaqzaq-anr cawba-eu heu. Arlawq teumirnae lafsawq za-euq maqdur ler-a. Nawr aqcawq mr gar iqbax maqtaq-ir, myavnav maqnav-ir, Miqyaer nawq-anr aqjeq kurlaf, nuima maqhuiq-ir, nuinyir maqnyir ni, yawqha-euq lafsawq teu zmq-awr nae yamr nga. Arlawq de teumirnae, teu taef maqngeur ghaqkhaer, khoerjeq, ghaqkhaer Pawrluv arlawq Erpersu deuvma 4 deuvzaq 11 lafkhoer, guiqlanq gar mr-eu lafsawq tsawrhaq-anr ya aer keuv nar ngaq jeq jav laer aertaq, tiq ghaqkhaer, nyiq yaerdan Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ผู้เผยพระวจนะ, smr sardawq khawqzaq ผู้ประกาศข่าวประเสริฐ arlawq, oe yawr bosanr ศิษยาภิบาล arlawq, nar ngaq nar ผู้สอน อาจารย์ผู้สอน nar maeqzaq laer. Teumirnae tiqghaq tirghaq za-eu lafsawq maqdur ler-a. Miqyaer aqdui-anr maqdur ler ni baenaeq laf-eu heu-aq yawmuiq mae. Arlawq lafnoer ngaq noer heu arlawq maqdur ler-eu lof-aer aqdui tiqghaq tirghaq maqdur ler. Nar lafnoer heu ngaq noer gardanr maqtsoeq-eu tiqnoer navnav tsof mae laq? Mq laer uqduq tanq mirnae, gardanr maqtsoeq-eu lafnoer maqtsof-a aer sher. Kalizaq armur lafkhoer khoerlof-aer durni, gardanr maqtsoeq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Gardanr maqtsoeq-eu tiq ghaq maqjawr-a aernar aqjeq laer aermawf nya. Aqmeq. Lafnoer yawqnoer navluf gardanr tsoeq-eu lof-aer, Kalizaq armur-euq lafkhoer yawqghaq navluf tiq ghaq tiqdanr tsoeq-a de. Mawr deuq aer-eu aqkuir, kuirtsaq lawr cartsaq teu deuvtsaev nar, yawjeq armar paw deuvtsaev nar, maqpar yawf dawr nya jeq. Armar paw-eu cartsaq deuvtsaev nar laer bi yawf-anr yawf mae jeq. Maqsiq bi yawf-aer cuiv yawf-eu tsawrhaq deuq cartsaq tiqjeqpaq ca-eu jeq nga ma lawq. Teumirnae yawqghaq navluf tiq ghaq tiqdanr tsoeq mae laer sher. Ngar khawf tiqdanr tsoeq ma. Aqmeq. De, khoerjeq maqsiq Kalizaq armur-aq irpuq lof dur jeq nga ma arlawq. Ircuf shef-anr ngae khoerjeq lawr marpaef paef gar, nawr khawf tiqpaef-anr tsoeq, ngar khawf tiqpaef-anr tsoeq, nawr khawf tiqpaef-anr tsoeq. Nawr maqjawr lawnmr-aq, guiqlanq yoerdov jir-euq beu. Ngar khawf maqjawr lawnmr-aq, yoerdov ir-eu beu. Teumirnae tiqghaq tiqdanr tsoeq mae. Aqmeq. Teumirnae heugar Miqyaer Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq tserdov gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq tiqkawv lof-aer ma tiv. Maqdur-eu guiqlanq gar bimr-eu gharduq, Miqyaer beugar-eu tsawrhaq-anr zmq-eu laer kurluf-eu mae. พระเจ้าเรียกผู้คนที่แตกต่างหลากหลาย เพื่อให้ทำพันธกิจที่แตกต่างกัน Teumirnae Miqyaer nawq-anr kurluf mae de. Nawr tsoeq-eu marpaef jav, nawr pawqtsoeq ya tsoeq-eu, nawr gardanr ya tsoeq-eu dzerdzaq jav. Miqyaer nawq-anr kurluf mae. Teumirnae nawr maqmr laer taq aer, arlawq. Ok, nymr pov-aq, Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq tserdov-euq gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-eu ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer kharngeur-eu tsawrhaq-anr zmq nya-eu lawr khawf, daefzir laeqhmq taq-eu tsawrhaq-anr zmq mawf-eu mae. แม้พระเจ้าจะใช้ใครก็ได้ แต่พระเจ้าอยากจะใช้คนที่เตรียมชีวิตแล้ว De, teumirnae nawr maqdzaw khawf Miqyaer zmq mawf nar zmq nya mae. Aerlaw hawrkhawf ni-euq, nawq-euq daefzir laeqhmq taq nar mar ngar dzaeq, Miqyaer zmq mawf dzaeq-eu mae, zmq muiq dzaeq-eu mae. De, 1 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae 5-anr keuvni heu-aq, Miqyaer-euq gar mrzaq maeqhuq maeqnan nan-eu tsawrhaq aqjox yaghae la laer, de, shaevdzeuf aqjox yaghae la, pyeufghae aqjox yaghae la laer aertaq-euq mae de. 1 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae 5-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Kalizaq armur-anr hawlanr-eu gar mrmawf-eu tsawrhaq-aq, gar yawmuiq tiqjeq-anr mrmawf-eu tsawrhaq mae laer aertaq-euq dawq khoerdawq-aq, jancoer paq-aer ghae-eu dawq mae. Kalizaq armur-anr hawlanr-eu tsawrhaq-aq, aerkhar maqza-eu miqzaq tiq ghaq taef-aer baw-eu, khar noeq khar lov-eu lof-aer maqdzaq maqdawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, yawzeu bawlar paq-aer ghae-eu, daqyan-anr hanya-eu hawr-eu, maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, jirbaq maqdawr yaef-eu, iqdaeq iqcae maqmr-eu, kharngeur-eu jeq-anr maerjuir maqjuir-eu, nuima nanqyuni ghae-awr aqcawq-anr tsawrpyaer maqpyaer-eu uqtaf, pyur-anr maerjuir maqjuir-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Yawqha-euq nymrjir-anr yawmuiq paq-aer uvlanr nya-awr, zaqdeuq aerdawq narhaq-awr, yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawzeu baw-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Yawqha-euq nymrjir-anr maquvlanr nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr aqjox-aer bosav nya-eu. Teumirnae, haeq Kalizaq armur gharduq guiqlanq gar mr-eu tsawrhaq deuq-aq, shaevdzeuf pyeufghae heulof yaghae mae. คุณสมบัติของผู้นำคริสเตียน ผู้ดูแลคริสตจักร ผู้ปกครองคริสตจักร ผู้ที่ทำพันธกิจในคริสตจักร ต้องมีคุณสมบัติ คุณลักษณะอย่างไรบ้าง laer haeqgar 1 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae 5-anr keuvni nar teumirnae shaevdzeuf heudeuq uvlanr ni-aq, aqyawf yawf urle maqngeur-a de. Heudeuq-aq, daefzir yalaeqhmq nga, maqmuiq-eu khoer bimuiq lar, muiq-eu khoer bimuiq dzaeqlar, maqmuiq-eu jeq-anr guirdeuv deuv ghaq-awr nae yawmuiq aqgeu jeq la, aqjox ghae-eu shaevdzeuf yawmuiq ya anrlar la laer daefzir yalaeqhmq taq nga. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawq dzaw-eu lafkhoer, teumirnae, de nawr, aqdir aqmar irkanr paw jawr-eu deuq lawr, Miqyaer nae bi zmq mawf mya laer nar, 3 khof 4 khof yaerbof dzaw-eu teu-aq, aryamq jir-eu maqngeur, aryamq smq maqngeur. Miqyaer naeq-aer jeqgaf gaf-eu jeq, arpoeq bif peuq-eu jeq pyeuf-eu mae. Daefzir laeqhmq-eu jeq pyeuf-eu. Nar teumirnae haeq heu daefzir laeqhmq-eu heu-aq, ngaeq-aer laeqhmq dan taq nar, Miqyaer ngaeq-aer zmq mawf-awr, Miqyaer ngaeq-aer zmq muiq-eu mae. Tiqghaq nar nar, Miqyaer nae bi zmq mawf gar nae arpoeq maqbif peuq-a. Daefzir maqlaeqhmq-a. Yaerbof maqdzaw-a. Yaerbof maqgui-a. Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer cawq maqcawq-a laer, aqjox-aer bi zmq mawf nya laer aer gar nae, khaqmae tiqjeq aer-awr nae yawdaef daef-eu lafkhoer tiqjeq mr nar, Miqyaer aqjox zmq nya-eu, Miqyaer maqzmq mawf-eu maqngeur gar nae, arlawq aqdui-eu daefzir maqlaeqhmq taq nar maqzmq nya-eu beu, par zmq nar par coq-ir-a siq, maqle ganr nya siq, khavbaev ardzaeq-aer kan-a. Teumirnae, nawr Miqyaer nae bi zmq mawf nar, nawq-eu daefzir yalaeqhmq-a. Arlawq, nan nae uqduq tanqnymr dav-eu, Nan nae Miqyaer nae cawqcawq-eu yaerbof gui yaerbof dzaw-eu heu khawf, Miqyaer nae bizmq ma laer daefzir laeqhmq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Maqtaeq deuvma 20 deuvzaq 26-anr nae 27 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer huiqmawf manrmawf-eu ghaq, nawmaf-euq kuirlaf zaqkhav yageuf taef-a. Nawmaf-euq lafkhoer aqyuif geufmawf-eu ghaq, nawmaf-euq zaqkhav yageuf taef-a. De khoerjeq Kalizaq-euq aqyuif aqtsu geuf-aq, Kalizaq-euq maeqhu maeqnan nan-aq, mirkhanq-eu aqyuif aqtsu geuf gar maqdur ler-a de. Mirkhanq-eu aqyuif aqtsu geuf-eu-aq arlawq, kawdzaeq ghaq, khaqdzaeq ghaq, cae nya dzaeq ghaq, cae ghaq nya-eu ghaq, arlawq, ngaeq-aer khaq-eu ghaq ngaeq-aer ghaqler-eu. Aerkhawf, Kalizaq maeqhu maeqnan nan-eu tsawrhaq jeq-aq, nuinanq nuiyu anr dzaeqdzaeq ghaq, aqcawq-euq lafov awv nya dzaeqdzaeq ghaq, aqcawq-euq kuirlaf geuf nya dzaeqdzaeq ghaq, haeqgar 1 Tivmorseq deuvma 3 tiq-anr nae 5-anr teu mawrlar mae. Kuirlaf geuf gar aer-a, aqcawq-anr cawba-eu, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu, aqcawq-anr khaq ghaq khav ghaq gar maqngeur, aqcawq-anr zuif ghaq gar maqngeur, aqcawq-anr pyaer ghaq gar maqngeur. Haeq teumirnae, nawq-euq daefzir laeqhmq-eu laer aer ngae tiqjawr, nuima huiq-eu teugar ghaqler-awr nuinanq nuiyu anrlar-eu, janrghae-eu nuima teu-anr ghaqler-awr nae, nuima nanqyuni ghae-eu nuima, nar aqcawq-anr pyaer ghaq-eu cae ghaq-eu khoer maqngeur. Aqcawq dawq narhaq-awr nae aqcawq aqjeq aer nya, aqcawq-anr muiqnae mrmawf-eu nuima anr-eu khoergar Miqyaer geufmawf-a de. Miqyaer nae cawqcawq-eu hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu arlawq. De teumirnae, haeqgar Miqyaer Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq tser-euq gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer tiqkawv lof-aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer kharngeur-eu tsawrhaq-anr zmq nya-eu khawf, daefzir laeqhmq taq-euq tsawrhaq-anr zmq mawf-eu mae. แม้พระเจ้าจะใช้ใครก็ได้ แต่พระเจ้าอยากใช้คนที่เตรียมชีวิตแล้ว arlawq. Ghaqkhaer deuvma 6 deuvzaq 2-anr nae gui-aer ma. Khoermirnae, ghaqkhaer 12 ghaq zaqlanr baqmaf mafma-anr kuruiq-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngamaf Miqyaer-euq dawq maeq-eu byaer-awr, dzaqdzaq dawrdawr birnaeq-eu-aq maqtsaq nga. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-euq lafkhoer tsawrmyanr muiq-awr, yawshawr saflar hawr-eu zaqsiq tsawrganr byan-eu tsawrhaq shif ghaq-anr tserdov-awq. Ngamaf aqyawfmaf-anr khaerdar naeq-awr gar heu bimr ma. Aerkhawf, ngamaf-aq, guiqlanq shar-awr, yaerdawq-anr taef-aer, yaerdawq-anr taf-eu guiqlanq-eu gar taef-aer noeqtsov taq-awr mr ma. Haeqgar yaerdawq khawqnymr gar mrcawq deuq-anr guiqlanq huiqma laer aermawf nya arlawq. Ngar nan-anr nae heugar jawr nae-euq aer ma, yaerbof dzawzaq-anr haw haw-aer, mircoeq nmr deuq-anr haw haw-aer, kharngeur kharshar jeq-anr mr gar haw haw-aer maqbi jawr naeqlaf ni, ngaq-anr aryaq bifnaeq laf-awr nae yaerbof gar arlawq, sanqbof bofdov gar, yaerbof yurdov gar, heulof bimr naeqlaf-eu heu-aq, heu aqyawf ghaq aqyawf tiq ghaq tirghaq maqdur ler-a. Poeqdzaeq-eu huiqdzaeq-eu muiqdzaeq-eu gordzaeq-eu laer nmr-a maqngeur-a. Aerkhawf, myawqgar teu tiq ghaq tirghaq yamr-eu maqdur ler-eu, ngar heu dzerdzaq-anr yamr myaq-eu mirnae ghaqkhaer deuq aqyawfmaf mr-eu maqdan nga jer. Maqmr mawf-eu maqngeur, maqmr nanr-eu maqngeur, teqdzaeq-eu mirnae maqngeur. Aerkhawf, aqyawfmaf yamr-eu jeq, arlawq, guiqlanq shar-eu hawr-eu, guiqlanq dawqmaeq-eu laer Miqyaer-euq dawq laeqhmq-eu teu-anr aryamq yabif-eu mirnae, arlawq, shif ghaq tserdov lawq. Shif ghaq aernar, teu-aq dzoeqdzaq mr-eu nanqmyaq nga arlawq. Khoerjeq เลขขี้ กรรมการ geuf-eu khawfni-eu nar, arhu arnan Heqbyaer tsawrhaq nar, dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq nar, aqyawfmaf shif ghaq-anr tser nga arlawq. Teudeuq tserdov laf-awr nae bi cawba lar-awq, bi caw mr lar-awq. Aqjox ghae-eu tsawrhaq yageuf la aernar, daefzir laeqhmq taq-eu tsawrhaq nga. Arlawq, daefzir aqjox laeqhmq taq nga laer aqjox mawrlar la aernar, tsawrmyanr muiq-eu, tsawrmyanr maqcawv-eu, aqcawq yaeqbawq-anr maqaer-eu, aqcawq maqhaw teq maqhaw doer-eu, hawr-eu yawshawr saflar, hawr-eu zaqsiq tsawrganr byan, arlawq, daefzir laeqhmq nga laer aqjox mawrlar laer tsawrmyanr muiq, yawshawr saflar byan, zaqsiq tsawrganr byan-eu shif ghaq tserdov laf. Teumirnae, hae, heugar aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr ya tser la aernar, daefzir laeqhmq taq-eu tsawrhaq shif ghaq, daefzir laeqhmq taq-eu tsawrhaq shif ghaq khoer aqjox-a laer, aqcawq yaeqbawq aerkhar maqza-eu, yawshawr saflar byan, Miqyaer naeq-aer yawmuiq paq-aer cawqcawq-eu hawr-eu, sanqbof khawf tsaqtsaq ni siqnya-awr, sanqbof gui nya, sanqbof dzaw-eu ngeur paq arlawq, zaqsiq tsawrganr. Aerkhawf siqnya-eu taef-aer maqngeur-eu, daeftsaq nya-eu tsawrhaq-anr tser-awq laer aermawf-eu mae arlawq. Siqnya-eu tsawrganr ความรู้ nar, arnavni dzawgor khawfni-euq nuima huiqkhar maqza. Aerkhawf zaqsiq tsawrganr nar, maqmuiq-eu jeq maqya mr-a, yawmuiq jeq ya mr-a laer siqnya-eu tsawrhaq-anr aermawf-eu mae arlawq. Teumirnae arcar armar tsaqtsaq ni yabi jav ngar uqshoe aer maqlawq arlawq. Yawshawr saflar hawr-eu zaqsiq tsawrganr, yawshawr saflar nar Miqyaer nae cawqcawq-eu, guiqlanq shar-eu, guiqlanq dawqmaeq-eu, zawr nya-eu. Aerkhawf, yawdaef daef-ir gar aqcawq naeq-aer maqdaef tsaq nya, maqdaef tsanr nya-eu, aqjox-aer heu yamq lafkhoer aqjeq yajanr la laer maqsiq nya nar, haeq teu jir-euq darmaev maev-ir jeq pyeuf-a. Khoertaef maqngeur-eu, dzaqdzaq dawrdawr bir-eu hawr-eu guiqlanq shar, Miqyaer-euq dawqmaeq-eu teu tsaqtsaq ni yajav tiqpawf-anr taef maqngeur. Teumirnae yaerdawq khawf nymr de, Miqyaer nae cawqcawq-eu khawf yajav, zaqsiq tsawrganr khawf bidzawr. Khoertaef maqngeur-eu, dzaqdzaq dawrdawr bir-eu arlawq, miqcoeq miqma-anr mircoeq nmr cawba-eu khawf jav. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr aernar, Miqyaer-euq dawqmaeq-awr arlawq, guiqlanq shar-eu guiqlanq saflar paw khawf yalaejae-a de. Darmaev maqya bae-ir-a. Teumirnae, Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mr-eu tsawrhaq-anr tserdov-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer kharngeur-eu tsawrhaq-anr zmq nya-eu khawf, daefzir lawrnaeq taq-euq tsawrhaq-anr zmq mawf-eu mae arlawq. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 27 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Murcoeq aqnmr hawr-eu miqcoeq miqma deuq shaq-eu gar cawba-eu uqtaf, mirtsaq-euq yawjawf yawqha-anr maqbi jawf larni yanr-eu-aq, aqdui-euq Aqda Miqyaer-euq maeqshi shawrjaev ni ghae-awr maq lavjawf-eu uqduq tanq-eu zanr mae arlawq. เป็นศาสนาบริสุทธิ์ต่อพระพักตร์พระบิดา arlawq. Murcoeq aqnmr-anr cawba-eu, miqcoeq miqma-anr cawba-eu teumirnae, haeq aqdui yaerdawq khawf nymr arlawq, aqdui paeqzaq guiqlanq saflar paw gar mr-anr, yaerbof dzaw nymr jav, Kalizaq armur bae-eu taef-aer maqngeur, murcoeq aqnmr cmrluf-eu heu-aq, Miqyaer-euq maeqshi nuima tsaq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae laer, Miqyaer dawqmaeq naeqlaf-eu mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 6 deuvzaq 3 nae 4-anr keuvni aqjeq laer aertaq laer uqshoe gui gar nae, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-euq lafkhoer tsawrmyanr muiq-awr yawshawr saflar hawr-eu zaqsiq tsawrganr byan-eu tsawrhaq shif ghaq-anr tserdov-awq. Ngamaf aqyawfmaf-anr khaerdar naeq-awr gar heu bimr ma. Aerkhawf, ngamaf guiqlanq shar-awr yaerdawq-anr taf-eu guiqlanq-eu gar-anr taef-aer noeqtsov taq-awr mr ma arlawq. Tserdov laf shif ghaq khoer-aq, dzaqdzaq dawrdawr bibir naeq-eu lawr. Murcoeq aqnmr khawf anr dur arlawq, miqcoeq miqma deuq-anr dzaqdzaq dawrdawr bibir naeq-eu gharduq arlawq. Hae, Sanqpaq Daqbir-euq daefzir hawngae, aqyawf-euq daefzir aqjox laeqhmq-awr nae Miqyaer zmq la laer, Jaceuq deuvma 78 deuvzaq 72 lafkhoer aertaq-euq. Khoermirnae, Daqbir aqyawf-euq nuima muiq-awr jaq-eu lafkhoer, aqyawf aqyawfmaf-anr yawr bo-eu lof-aer bosav-awr, aqyawf-euq bymr-awr nya-eu aqlaf nae aqyawfmaf-anr sheuqghae-euq mae. Teumirnae, Daqbir aqyawf-euq daefzir laeqhmq-eu khoer-aq, aqyawf-euq nuima saflar khoer Miqyaer naeq-aer cawqcawq taq-eu mirnae shawrjaev ni. Aerkhawf, aqyawf nuima saflar laeqhmq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqjeq nga, aqyawf aqlaf khawf mrnya sharnya-eu, guirdeuv deuv nya-eu, arlawq dzoeqdzaq mrnya-eu, khoer paw khawf dzaw laf-awr nae mr-euq nga laer byacaevni mawrlar arlawq. Miqyaer nae bizmq le laer nar, daefzir ya laeqhmq nga laer dzawgeuf mae, dzawgeuf jeq dovlar mae arlawq. Dawqdaq deuvma 22 deuvzaq 29 tiq nyiq smr, Nawr yawqha-euq gar yawmuiq-aer mrmuiq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr mawrluf ma laq. Aqyawf tsawrmyanr maqdov-eu tsawrhaq-euq maeqshi maqngeur-eu, sanqpaq-euq maeqshi yayawf taef-a arlawq. De khoerjeq hae, tserdov heu shif ghaq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi gar mr-eu jeq pyeuf nga heu. Nar sanqpaq sanqma deuq khawfni-eu aqyawfmaf-anr arlawq, byacaevni mawrluf mae, aqyawfmaf Miqyaer-euq gar mrluf nga laer. Teumirnae daefzir laeqhmq-eu gar tsawrtsir taqtsir de, aryamq smq maqngeur-a. Teu-aq, Miqyaer naeq-aer jeqgaf gaf-eu jeq pyeuf-a. Arlawq arpoeq bif peuq-eu jeq pyeuf-a. Arsaq saqlar ngae-aq, yawmuiq jeq dovlar mae. Ngar ghawqcawv cawv-aer maqghae nya. Arlawq, yaerbof dzaw, yaerbof dzaw gar aryamq ghawqmya khof bif-awr nae, Heqbyaer sanqbof dzaw, arlawq, Heqlaqsar sanqbof dzaw khoer iqnan-aq, Miqyaer gardanr zmq tsoeq-eu laer laeqhmq-eu jeq pyeuflar hawr nga laer mawrlar arlawq. Nymr pov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma. Arlawq, Miqyaer Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq-anr tserdov-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur tsaq-eu tsawrhaq tser-awr tsaq-eu gar bimr ngae, guiqlanq gar mrmuiq-awr mrhuiq ghaenya-eu mae. Arlawq, เมื่อคริสตจักรเลือกคนให้ถูกต้อง arlawq, ถูกกับงาน พันธกิจก็จะเติบโตและขยายออกไป de. Tsawrhaq ya tser tsaq nga. Maqtsaq-eu tsawrhaq tser-awr nae bimr nae-aq, pyavlar-eu jeq, byov-ir jeq pardov lar siq arlawq. Nar aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr ya tser nga laer aernar, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 3 nae 4-eu keuvni aer-eu, yawqha aqcawq taf-aer dzaeqler ni sharnoeq-awr, khanqsaer jaev-eu gharduq tiqjeq taqmr. Nuima nanqyuni taq-awr, yawqhar yawqha taqhuiq-eu navmaqtser aqcawq-anr taqhuiq-awq. Nawmaf yawqghaq navluf yawqha-anr taf-eu garkawv taef-aer maqshar noeq-aer, aqcawq-anr taf-eu garkawv khawf sharnoeq-awq. Haeq heulof ghae-eu tsawrhaq-anr ya tser nga arlawq. Nar haeq heugar arcuiv yawmanr mae de. 1 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 8-anr nae 13-anr keuvni-euq arlawq, Miqyaer gar tsawrmr-eu tsawrhaq, aqjox ghae-eu tsawrhaq ya pyeuflar arlawq. Heulof ghae-eu tsawrhaq-anr tser-awr nae bimr nar, Kalizaq armur gar mrhuiq mrmuiq dav nya-awr mrhuiq ghaenya mae arlawq. 1 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 8-anr nae 13 keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Cawba-eu deuq khawf, aqcawq yawzeu baw-eu tsawrhaq ya pyeuf-eu mae. Maeqlar lardzaeq tsof-awr, aqgaf dzaruir ardzaeq-aer dawrdzeur-eu uqtaf, pyurshuir myawqganq-anr maerjuir juir-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a. Shawrjaev ni ghae-eu zaqsiq nuisiq anr-awr, jan-eu jeq-anr tafler-eu zaftaq-eu deuq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-eu tsawrhaq ya pyeuf-eu mae. Jeqhu 10mr haw-awr aerkhar maqza nar, aqyawfmaf-anr cawba-eu tsawrhaq bigeuf-awq. Khoerlof-aer durni, zaqmiq aqbur deuq khawf, aqcawq yawzeu baw-eu tsawrhaq ya pyeuf-awr, aqcawq-anr jabu jadoer-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-awr, yawqjeq navluf-anr sarjax zif-eu tsawrhaq ya pyeuf-eu mae. Cawba-eu tsawrhaq miqzaq tiq ghaq taef-aer yabaw-eu mae. Yawqha-euq nymrjir hawr-eu zaqdeuq-anr yawmuiq-aer uvlanr nya-eu tsawrhaq ya pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, cawba-eu gar-anr yawmuiq-aer mr-eu tsawrhaq-aq, aqcawq taqhuiq naeq-eu uqtaf, Yeqsur Kali-anr jan-eu lafkhoer nuima khaqduq ni ghae-eu jeq khawf anrlar taef-a. Haleluya! Teumirnae, Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjeq nga laer, daefzir laeqhmq taq-eu teulof ghae-eu tsawrhaq-anr ya tser nga. Kalizaq armur tser ngae tiqjawr. Teumirnae, Kalizaq armur gar mr zaq tser-eu dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Kalizaq armur tsaq-eu tsawrhaq tser-awr, tsaq-eu gar bimr ngae, guiqlanq gar mrmuiq-awr mrhuiq ghaenya-eu mae. เมื่อคริสตจักรเลือกคนให้ถูกกับงาน พันธกิจก็จะเติบโตและขยายออกไป arlawq. Haeq ghaqkhaer deuvma 6 deuvzaq 5-anr nae gui ghae ma. Aqyawfmaf aer-eu, gar tsawrhaq armaf maflan ni nuikhanr shir-awr, heudeuq-anr tserdov-euq mae. Jan-eu jeq byan-awr, yawshawr saflar byan-eu Saqteqpaq hawr-eu Pirlirpuv, Bawrkawq, Nirgawrnawq, Tirmoq, Baqmeqnar hawr-eu Yurdav-euq zanr tawq-eu aqdir awq-anr jawr-eu Nirgawrlav heudeuq mae. Aqyawfmaf-anr ghaqkhaer deuq-euq maeqshi bi yawf-awr, ghaqkhaer deuq guiqlanq shar-awr, aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav naeq-euq mae. Khoernar, Miqyaer-euq dawq gaqdoe-awr, Yeqlursaqlaeq-euq lafkhoer zaqlanr zawr myaqlar-awr, pirma ghawqmyani khawf Kali-anr janlar-euq mae. Haeqgar shif ghaq tserdov nga, arlawq, shif ghaq tserdov heudeuq-aq, yaeqbawq saerlu-aer tsawrhaq maqngeur de. Aqyawfmaf siqnya-eu tsawrhaq, aqyawfmaf mawrmawr-aer jawr-eu tsawrhaq, jan-eu jeq byan-eu tsawrhaq, yawshawr saflar byan-eu tsawrhaq, shif ghaq. Heu shif ghaq-euq lafkhoer nae tsawrmyanr dov dzaeqdzaeq-eu nyiq ghaq haeq heu mae. Ardanq bae ghaq Saqteqpaq. Saqteqpaq laer aernar, shir ghof khof laer aer nga. Shir ghof khof nyiq jeq jav. Sanqpaq-euq shir ghof khof hawr-eu ghaqler-euq shir ghof khof. Heu hmq-aq, ghaqler-euq shir ghof khof nga. Iqbax-anr ghaqler-euq shir ghof khof. Teumirnae Saqteqpaq laer kur-aq, dzawrmuiq-eu tsawrmyanr mae, arlawq. Nar Pirlirpuv, arlawq, Pirlirpuv laer aernar, manq-anr gaq-eu laer aermawf nga, arlawq. Pirlirpuv heughaq-anr Miqyaer zawr zmq-a, arlawq, aqyawf tiq meuq-anr nae tiq meuq-anr, saflar paw manq-anr dziq nae jeq-aq, tiq meuq-anr nae tiq meuq-anr Miqyaer nae biciq ghae-awr nae guiqlanq dawqmaeq ghae-a, arlawq. Nar teumirnae heu nyiq ghaq-anr arnan ghaqkhaer deuq-euq tsawrmyanr navmaqtser, Pirlirpuv laer kur-eu ghaqkhaer tiq ghaq anr mae. Khoerghaq Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq khoer lafkhoer aerkeuv taq nar yawqgar yawq maqaer taq. Aerkhawf Pirlirpuv heughaq ghaqkhaer maqngeur-a de. Cawba-eu tsawrhaq shif ghaq-anr nae tiq ghaq nga arlawq. Oke, nar smr ghaq tiq ghaq aqjeq laer kur nga laer, bawrkawq, bawrkawq laer aernar dawqcar sheuqghae ghaq laer aer mawf nga. ผู้นำนมัสการ ผู้นำร้องเพลง laer lawr arlawq. Nar Nirgaqnawq nar ghaqler-eu laer arlawq. Teumirnae tsawrmyanr yawmuiq nya arlawq. Tirmoq laer aernar yawzeu bawlar paq-aer ghae-eu ghaq laer, nar Baqmeqnar nar aqjeq laer aer mawf nga, lafkhoer jawr-eu arlawq, yawmuiq paq-aer jawr-eu laer aer mawf nga. Nar arsaq saq-eu ghaq nar Nirgawrlav laer aernar ghaqler-eu ghaq laer aer mawf nga arlawq. Heughaq Nirgawrlav heughaq nar Yurdav tsawrhaq maqngeur nga. Yurdav tsawrhaq maqngeur gar nae Yurdav-euq zanr janlar-euq teumirnae aqcawq-eu tsawrhaq Kalizaq geuflar-eu laer khawf aer nya nga lawr arlawq. Nuideuq-aq dawqtawvluf aerghaq Heqbyaer tsawrhaq mae, Yurdav tsawrhaq mae. Teumirnae haeq heu ghaqkhaer-euq maeqshi sheuqdov laf-ar bi yawf-awr guiqlanq sharnaeq-awr aqlaf bafdav naeq nga. Or, aqlaf bafdav naeq aer-eu teu dawqtsuif zawr muiq-a de. Hageuf ma, nuijan anr ma, nargawr taqler-awq, nawq-anr khaerdov ghae ma laer aermawf nga arlawq. Teumirnae haeq heudeuq-anr Miqyaer zmq-eu mae arlawq. Heu-aq aqsurghaq nae tser-aq, ghaqkhaer deuq nae taef-aer tser mae laq maqngeur-a de. Kalizaq armur nae tser-aq nar ghaqkhaer deuq nae, aqyuif aqtsu deuq nae aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sharnaeq nga arlawq. Teumirnae heugar dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Kalizaq armur tsaq-eu tsawrhaq tser-awr tsaq-eu gar bimr ngae, guiqlanq gar mrmuiq-awr mrhuiq nya-eu mae. เมื่อคริสตจักรเลือกคนให้ถูกกับงาน พันธกิจก็จะเติบโตและขยายออกไป Gar uqshoe gui gar khawf tiqpov par gui ma. Ghaqkhaer deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni aqjeq laer aer-a laer, aqyawfmaf-anr ghaqkhaer deuq-euq maeqshi bi yawf-awr, ghaqkhaer deuq guiqlanq shar-awr, aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav naeq-euq mae. Khoernar, Miqyaer-euq dawq gaqdoe-awr, Yeqlursaqlaeq-euq lafkhoer zaqlanr zawr myaqlar-awr, pirma ghawqmyani khawf Kali-anr janlar-euq mae. Hae, tsaq-eu tsawrhaq tser-awr tsaq-eu gar bimr nga. เลือกคนให้ถูกกับงาน nga laer aqjox mawrlar, aqjox mawrlar nga laer aernar, Miqyaer-euq dawq gaqdoe-ir mae jeq. Miqyaer-euq dawq gaqdoe-ir-eu khoertaef-aer maqngeur aqjeq nga. Yeqlursaqlaeq-eu lafkhoer zaqlanr myaqlar-eu mae. Teumirnae tsaq-eu tsawrhaq tser-awr tsaq-eu gar bimr ngae tiqjawr, Miqyaer-euq gar mrmuiq davnya-awr mrhuiq ghaenya nga laer byacaevni mawrlar-euq mae arlawq. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 3 nae 4-anr keuvni uqshoe gui-eu khawf tiqpov par gui ma. Yawqha aqcawq taf-aer dzaeqler ni sharnoeq-awr, khanqsaer jaev-eu gharduq tiqjeq taqmr. Nuima nanqyuni taq-awr, yawqhar yawqha taqhuiq-eu navmaqtser aqcawq-anr taqhuiq-awq. Nawmaf yawqghaq navluf yawqha-anr taf-eu garkawv taef-aer maqshar noeq-aer, aqcawq-anr taf-eu garkawv khawf sharnoeq-awq. Haegar kurlaf-euq heudeuq-aq de, bafmaf-eu gar bimr lar laer nga. Yawqha-euq gar-anr maqngeur, Miqyaer-euq gar, bafmaf-eu gar. Teumirnae Miqyaer-euq gar mrle laer nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr muiqler ni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni yashar noeq nya arlawq. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 23 aer-eu, nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq laer taq. Teumirnae, haeq heugar tserdov laf-euq heudeuq-aq, aerma aqyawfmaf siqnya siqnya-aer, tserdov-euq mirnae mrnya lar-eu maqngeur. Mrnya-eu mirnae tserdov naeq-a, tserdov-euq mirnae parya laejae dzaeq nga lawr arlawq. De teumirnae Miqyaer nae bizmq le laer nar, Miqyaer-euq gar mrhuiq le laer nar, aqjeq-aq, nuima keuv-eu tsawrhaq, nuima pi-eu tsawrhaq-anr yatser-eu mae arlawq. Nar, mrduq mrzar aqgeu jeq mrnya, aqgeu jeq mr-eu nuima keuvle laer khawf yanyaef tsaq naeq-eu mae arlawq. Mirnae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr. Kalizaq armur tsaq-eu tsawrhaq tser-awr tsaq-eu gar bimr ngae, guiqlanq gar mrmuiq-awr mrhuiq nya-eu mae. เมื่อคริสตจักรเลือกคนให้ถูกกับงาน พันธกิจก็จะเติบโตและขยายออกไป Haleluya. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-ir ma. Miqyaer nae Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq tserdov-euq khoer gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq gar ngaeq-aer mrhuiq-eu le laer nar, yawqha-euq daefzir ngaeq-aer ya laeqhmq taq-eu mae. ถ้าจะทำงานใหญ่ให้สำเร็จ ก็ยิ่งต้องเตรียมชีวิตมากเป็นพิเศษ arlawq de. Yawqha-euq arlawq aqgeu tiv-anr mr mawf nya de. Khoerjeq yawqha pu jawr nae nar khawf, teunav nar maqdzaw khawf mrnya. Aerkhawf ni yawqha pu taef maqngeur, ghawqmya pu mr nar ya laeqhmq arlawq ระดับหมู่บ้าน ระดับเมือง ระดับประเทศ ระดับนานาชาติ nar arlawq aqgeu tiv-anr ngaeq-aer gorle nar, ngaeq-aer gorgar mr-eu artiv nar ngaeq-aer daefzir ya laeqhmq nga arlawq. Maqkuv deuvma 3 deuvzaq 14 aer-eu, Yeqsur aqyawf naeq-aer bijawr-awr dawqmaeq bimaeq ir-eu gharduq, aqyawfmaf-anr maf-euq lafkhoer nae 12 ghaq-anr tserdov-euq mae arlawq. Ghaqkhaer 12 ghaq tserdov-awr nae daefzir laeqhmq mae, 3 khof taf tiqpav arlawq. Teumirnae yaerbof dzaw nymr de myaqmyaq ni-aq, 3 khof, 4 khof dzaw-eu-aq, 3 khof dzaw-awr nae 1 khof mr dzaw dzaw-aq, haeq heugar lafkav tiqdzer dzaq-anr nar, Yeqsur naeq-aer bijawr, Yeqsur naeq-aer bicawq-awr haeq khoer baqdanae, khoer 12 ghaq nae mirkhanq khanqlan ni pov lafpar-aq de. Yeqsur naeq-aer cawqcawq-awr, Yeqsur naeq-aer jawr nae, Yeqsur nae daefzir bi laeqhmq-eu mirnae. Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 13, Beqtuvluv hawr Yorhaq garkawv, khoerjeq khavma deuq haeq laer aertaq, aqyawfmaf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nuima khaqduq ni ghae-eu gar yamawr-awr, sanqbof maqdzaw haw-aer mrdzaw maqdzaw-euq tsawrhaq mae laer parya siq ngae zanqler-eu mae. Khoerngae, aqyawfnyaf Yeqsur naeq-aer jawr-euq mirnae nga laer aqyawfmaf-anr noeqdov ler-euq mae. Arlawq, aqjeq mirnae Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nuima khaqduq ni teunav nar ghae la laer noeq maqdov-a. Aqyawfmaf maqdzaw haw-aer aernar, มหาวิทยาลัย laer ปริญญาโท ปริญญาเอก maqdzaw keuv-eu gar, Gaqmaqleqlar naeq-aer khawf maqdzaw-eu gar, nar, mrdzaw maqdzaw haw-eu aer-aq, ภาคปฏิบัติ nymr tsov tsov-eu paw maqtsov dzaw haw gar, lo lavsav-eu paw maqlavsav, khoer paw khawf ni-euq mrdzaq khawf dawr-eu paw khawf mrdzaw dzaw-eu jeq-anr tafler-awr nae maqdzaw-euq gar. Aerkhawf aqyawfmaf-anr noeqdov ler-aq, awr, Yeqsur naeq-aer jawr-euq mirnae nga. Teumirnae, de nawr Yeqsur nae bi zmq mawf nar, Yeqsur-euq danzar ngaeq-aer geufmuiq le laer nar, ngaeq-aer Yeqsur naeq-aer yajawr, ngaeq-aer Miqyaer-euq dawq dzaw-eu gar aryamq yabif peuq-eu mae arlawq. Jaceuq deuvma 18 deuvzaq 34 aer-eu, aqyawf ngaq-euq aqlaf geur mrnya ni maeqnaeq laf-euq mirnae, ngaq-euq lafdu guiqshuir kavpov ngawqdav nya-eu ma. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Miqyaer guirdeuv deuv nyani maeqnaeq laf-a jeq. Arlawq, aqyawf yashaq-eu, aqyawf yadaq-eu, yawqha yawqha yawdeuv pir-euq yacaev dzeur-euq khoer-aq, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr nae-euq kav, guiqshuir kav nar-aq khoerjeq ghanr dzaeq nga, khav dzaeq nga. Arlawq, beuvkaq nya dzaeq, beuvtav nya dzaeq. Teumirnae khoer ngofdav ni khawf ni aqyawf lafdu ghaq anrlar ni khawf maeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae tiqjawr, guiqlanq saflar paw-eu lafdu, arlawq, guiqlanq saflar paw-eu ghaq anr dzaeqlar ni Miqyaer maeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae hae, Saqteqpaq aqyawf-euq daefzir hawngae tiqjawr cawba-eu tsawrhaq pyeuflar-euq laer aer-eu law hawrkhawf ni-aq, aqyawf-euq daefzir ghaqkhaer nuideuq navmaqtser, ghaqkhaer deuq navmaqtser daefzir laeqhmq-eu jeq nga laer noeqkanr danr-a arlawq. Teumirnae guiqlanq gar mrzaq tserdov gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer-euq gar ngaeq-aer mrhuiq-eu le laer nar, yawqha-euq daefzir ngaeq-aer ya laeqhmq taq-euq mae. ถ้าจะทำงานใหญ่ให้สำเร็จ ก็ยิ่งต้องเตรียมชีวิตมากเป็นพิเศษ Laeqhmq nga laer aqjox mawrlar la aernar, ghaqkhaer deuvma 6 deuvzaq 8-anr nae keuv ghae ma. Saqteqpaq jan-eu jeq hawr-eu baoq tiqbyan ni anr-awr, mirkhanqzaq-euq ghanrcae huiqdui dui-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq mr-euq mae. Khoerngae, buq-ir-euq tsawrhaq-euq zanrdawq khawqnymr laer kur-eu armur-anr taf-eu Kurleqniq meuq, Aqleqsaqdur meuq, Girlirciv hawr-eu Aqsir mircoer-anr nae lar-euq tsawrhaq tiqpav na deuq turlar-awr, Saqteqpaq naeq-aer tsawrpyaer pyaer cae cae-euq mae. Aerkhawf, Saqteqpaq zaqsiq tsawrganr hawr-eu muiq-eu saflar-anr ghoeghoe-aer ngaeq-eu mirnae, aqyawfmaf maqpyaer ghaq nya. Khoermirnae, aqyawfmaf tsawrhaq tiqpav na deuq-anr yawzaf zaf-aer cawqtawv-awr heulof-aer bi aer-euq mae. Tsawrhaq heughaq-aq, Morseq hawr-eu Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu gar ngamaf yagaq-euq ma. Haeq heugar nae aqjox mawrlar la aernar, Saqteqpaq guiqlanq dawqmaeq nga. Nar lavtsoeq lar-eu jeq ghawqmya meuq-anr nae micoer nae lar-awr nae aqyawf naeq-aer dawq pyaer pyaer nga. Nar aqyawfmaf gmq-anr nae pyaer khawf, Saqteqpaq-anr maqpyaer ghaq nya jeq. Aqjeq mirnae maqpyaer ghaq nya laer, Saqteqpaq aqjox-a laer, zaqsiq tsawrganr hawr-eu muiq-eu saflar-anr ghoeghoe-aer ngaeq-eu mirnae. Nar haeq aqjeq laer mawrlar la, Saqteqpaq aqyawf zaqsiq tsawrganr zanqdzawq nga, ngaeqdzawq nga, maeqdzawq nga, pyaerdzaw nga, arlawq caerdzaw nga, dawq pyaer pyaer pyaer. Khoertaef maqngeur-eu, yawshawr saflar-anr ghoedzaw nga, yawshawr saflar-anr dawqpae taqdzaw nga. Deq teumirnae aqyawf-euq daefzir laeqhmq taq-awr nae-euq guiqlanq gar mr nga laer byacaevni mawrlar. Haeqsher aqcawq aqyawf-anr pyaerlar-eu deuq-aq, dzaw-awr sawr-eu deuq, arlawq artiv gor-eu deuq, tsawrmyanr dov-eu deuq, maqpyaer ghaq nya-aer, aqyawf-anr ghaqler ni khawf jaqmyawf-anr zmq-awr nae, haeq aqjeq laer iqbax taq laer, Morseq hawr-eu Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu mae laer iqbax taq-eu tsawrhaq-anr pyur bif-awr nae jadov-awr nae-euq aqyawf-anr lavsaef byov-euq mae. Arlawq arsaq saqlar ngae aerkhawf ni, aqyawf-euq daefzir-anr hawgeuf dzawgeuf par ghae-a. Yeqsur gharduq shirdan dan-eu ghaq pyeuf mae aqyawf arlawq. Teumirnae Miqyaer nae Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mr-eu tsawrhaq tserdov gar nae dzawgeuf-eu oe jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer-euq gar ngaeq-aer mrhuiq-eu le laer nar, yawqha-euq daefzir ngaeq-aer ya laeqhmq taq-euq mae. ถ้าจะทำงานใหญ่ให้สำเร็จ ก็ยิ่งต้องเตรียมชีวิตมากเป็นพิเศษ Arlawq Saqteqpaq aqyawf-euq daefzir laeqhmq taq-awr nae-euq daef-eu nga laer mawrlar arlawq. Uqshoe gui-eu gar nae ghaqkhaer deuvma kof deuvzaq tser-eu jeq laer-a. Saqteqpaq zaqsiq tsawrganr hawr-eu muiq-eu saflar-anr ghoeghoe-aer ngaeq-eu mirnae, aqyawfmaf maqpyaer ghaq nya de. Ngar ngaq-euq cawq saqlaq tiq ghaq jawrle. Aqyawf yawshawr saflar-anr jan-a. Aerkhawf ni aqyawf yawshawr saflar garkawv-anr teunav nav-aer maqjan-eu maqmaeq-eu deuq naeq-aer jawr mirnae, aqyawf-anr taedov le laer bipyawq-a nar ja mae. Ja ngae tiqjawr, arlawq khoerdeuq-aq oeq ghaq ngaq ghaq gmler-awr saqlaq lor yawhuiq khoerbav aqkuv tae meuq-anr nae lar-awr nae ja ngae tiqjawr. Aerkhawf aqyawf dzaw taq-eu jav yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae aqyawf-anr maqpyaer ghaq nya. Arlawq aqyawf-anr maqtaedov nya. Nymq-mr keuvni khoergar jawr nae-euq guiqlanq pyeufluf-a siq. Arlawq teumirnae hae, zaqsiq tsawrganr khawf ya anr-a de, yawshawr saflar-anr khawf ya ghoe-a de. Arlawq teumirnae sanqbof khawf ya dzaw, Miqyaer naeq-aer khawf cawq ya cawq-a. Arlawq Jaceuq deuvma 144 deuvzaq 1 aer-eu, ngaq-euq logur pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyawf ngaq-anr ngaq-euq lafnoer guirdeuv deuv nyani hawr-eu, ngaq-euq aqlaf deuvcae cae nyani maeqnya naeqlaf-eu mae. Miqyaer nae bimaeq nar, aqdui nyalar mae, ngaeqnya lar mae, mrnya lar mae, sheuqghae nya lar mae, carnya lar mae, sarkir kamq nya lar mae, guiqlanq dawqmaeq nya lar mae. Aqmeq. Daeq teumirnae yamr dzaw nga lawr. Daeq jan-eu kuirtof ciqdov ghae-awq, guv ciqciq-aer khawf. Daeq ngar aernaeq nya, nya-awr nae-euq nuima maqkeuv-aer janr ghae-eu nuima lafkhoer mr-eu navmaqtser-aq, teunav nav-aer maqnya-eu khawfni-eu, arlawq Miqyaer nae bi zmq mawf-eu lafkhoer teunav nav-aer maqnya ni kuirtof ciqdov ghae gar Miqyaer nuikhanr par shir dzaeq-a. Teumirnae taqguv taqshaf dawr jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-awr nae Miqyaer nae bimaeq-awq. Arlawq Daqbir-euq garkawv tiqpov par gui ma. Arlawq Jaceuq deuvma 78 deuvzaq 2, 72 tiq nyiq smr. Khoermirnae Daqbir aqyawf-euq nuima muiq-awr jaq-eu lafkhoer, aqyawf aqyawfmaf-anr yawr bo-eu lof-aer bosav-awr, aqyawf-euq bymr-awr nya-eu aqlaf nae aqyawfmaf-anr sheuqghae-euq mae. De, Daqbir aqyawf yawzaq-anr nae yawr bo dzaw-awr, arlawq Gawrliryar-anr maqdeuv ghaq-eu minav-aer khaqmanr deuv ghaq dzaw-awr, arlaf jaqshir-anr deuv ghaq dzaw-euq mirnae, Gawrliryar-anr deuv ghaq nyalar-euq mae. De, nawr iqnan nawq-euq khaqmr hawr-eu nawq-euq arlaf jaqshir-anr deuv ghaq-awq. Tiqnan keuvlar ngae-aq, nawq-euq Gawrliryar-anr nawr deuv ghaq nya taef-a. Arlawq Miqyaer teu nae zmq-awr nae nawq-eu daefzir laeqhmq-eu jeq pyeufnya. Arlawq Yeqsur hawgeuf ma. Yeqsur zaqnanq lof-aer daefle-awr nae aqyawf aqgeu geur dzerdzaq-anr huiqlar laq laer Lurkaf deuvma 2 deuvzaq 52 aer-eu, Yeqsur-aq zaqsiq tsawrganr hawr-eu mawrdo huiqlar-awr, Miqyaer khawf tsawrhaqzaq khawf aqyawf-anr ghoer mr-eu mae. Teumirnae aqyawf mawrdo huiqlar nga. Tiq, arlawq ร่างกาย อายุ nyiq, Zaqsiq tsawrganr sanqbof dzawgor nga, arlawq, sanqbof dzawgor maqngeur, yaerbof dzaw nga, arlawq, zaqsiq tsawrganr pov nga. Heugar hawngae tiqjawr, khoertaef-aer maqngeur-eu, Miqyaer naeq-aer khawf cawqcawq nya-awr, aqcawq naeq-aer khawf cawqcawq nya-eu, Miqyaer nuikhanr shir-awr, aqcawq khawf hawgeuf dzawgeuf duq pyeuf nga, arlawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir khawfni-euq tiqnan sair tiqnan Miqyaer nae yabi laeqhmq-a de. Artiv yagor lar Miqyaer nae bi zmq le laer nar, Miqyaer Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq-anr tserdov gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq-aq, guiqlanq gar mrzaq ngaeq-aer shaq-eu aryamq-anr guiqlanq yawdzanr ngaeq-aer yamawr-eu mae. ผู้รับใช้ต้องเผชิญความทุกข์ยากมากเท่าใด ก็จะได้เห็นพระคุณมากเท่านั้น arlawq. Lormav deuvma 12 deuvzaq 11-anr nae 18-anr keuvni aer-eu, aqcawq nawmaf-anr zanrdawq khawqnymr-anr maqaer, sanqpaq deuq hawr-eu aryaq jav-eu deuq-euq maeqshi sheuqghae lef ngae, aqjox-aer yangaeq khofnaeq-awr, aqjox-aer yangaeq yatmr-eu laer khanq taqlanr. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf khoerngae yamq-anr yangaeq-eu yatmr-eu dawq yawshawr saflar nawmaf-anr maeqnaeq laf taef-a. Haleluya! Teumirnae arlawq aqdui maqlaeqhmq jir nya-eu khoer-aq, yawshawr saflar nae bi maeqnaeq laf ma jeq arlawq. Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 28 aer-eu, mawrdo-anr saef nya-eu khawf, saflar-anr maqsaef nya-eu deuq-anr taqguv. Aerkhawf, mawrdo hawr-eu saflar-anr shiqbuir lanma-anr lafkhoer lavcawv nya-eu ghaq-anr guv-awq, Miqyaer-anr guv-awq laer Miqyaer dawq aertaq-euq mae arlawq. Jaceuq deuvma 23 deuvzaq 4 aer-eu, ngar shir-eu narsmr-euq ghaqlawq-anr yacan tsaev ghae-eu khawf, nawr ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae, ngar yawdoer jeq keuvle-eu gar maqguv. Nawq-euq ganqkawq hawr-eu nawq-euq gawqyoeq ngaq-euq nuima lavsar naeqlaf luf-eu mae. Haleluya! Teumirnae guiqlanq gar mrzaq garkawv nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq jeq-a laer, guiqlanq gar mrzaq ngaeq-aer shaq-eu aryamq-anr guiqlanq yawdzanr ngaeq-aer yamawr-eu mae. ผู้รับใช้ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากมากเท่าใด ก็จะได้เห็นพระคุณมากขึ้นเท่านั้น arlawq. Ghaqkhaer deuvma 6 deuvzaq 12-anr nae 15-anr keuvni de. Khoernar, aqyawfmaf nae mirkhanqzaq aqyuif aqtsu deuq hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr lavteuv-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf Saqteqpaq jawr-eu gar oe-awr, aqyawf-anr nyaef-awr nae aqyawf-anr khavma armur jawr-eu gar sheuqghae-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawfmaf tsawrkaq jaqmyawf kurlaf-awr heulof-aer bi aer-euq mae. Tsawrhaq heughaq yawshawr lawv hawr-eu zanrdawq-anr maqtsaevler ni yaeqbawq saerlu-aer aer-eu mae. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma heu-anr pyavdzae-awr, Morseq nae aqdui-anr bi tawqka lef-eu zanrdeuq-anr khawf lavpar taef-a laer aqyawf aer-eu gar ngamaf yagaq-euq ma. Khoerngae, khavma armur-euq lafkhoer nuirluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf Saqteqpaq-anr hawtsov taq-awr, aqyawf-euq myavpyawq mqtav ghaqkhaer-euq myavpyawq lof-aer dur-eu gar yamawr-euq mae. Saqteqpaq nyaef-awr nae iqbax bi taq yaeqbawq saerlu-aer bi aer-eu khoer guv-ir nga laq? Caev byov nga laq? Aqyawf-aq, khaqduq ni ghae-awr aqyawf myavpyawq mqtav ghaqkhaer-euq myavpyawq-anr dur-a jeq arlawq. Teumirnae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq gar mrzaq ngaeq-aer shaq-eu aryamq-anr guiqlanq yawdzanr ngaeq-aer yamawr-eu mae arlawq. Navnar shaq gar tsawqguv-ir taef maqtsawqguv-ir-a arlawq. Ghaqkhaer deuvma 6 deuvzaq 15 par gui ma. Khoerngae, khavma armur-euq lafkhoer nuirluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf Saqteqpaq-anr hawtsov taq-awr, aqyawf-euq myavpyawq mqtav ghaqkhaer-euq myavpyawq lof-aer dur-eu gar yamawr-euq mae arlawq. Aqyawf-euq myavpyawq khoer mqtav ghaqkhaer lof par durlar nga. Arlawq, guv-eu nuima tiqpawf maqanr ni. Lormav deuvma 5 deuvzaq 20-a, zanrdawq javle-awr mrbanq lavlaeq-eu jeq myaqlar-euq mae. Aerkhawf, heudawq de, iqbax myaq-eu jawrdmq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr par myaq dzaeqlar-eu mae. Ngaeq-aer shaq ngae tiqjawr, ngaeq-aer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yamawr-eu mae laer aermawf-eu mae arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 9, Miqyaer nae ghaqkhaer Pawrluv-anr heulof-aer aernaeq-eu dawq mae arlawq. Aqyawf ngaq-anr aernaeq laf-eu, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr, ghaqkhaer Pawrluv-anr aernaeq-eu, ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghaq baq-eu tsanr-anr ngaq-euq ghaq byanlar taef-a. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nar-eu khoer tseuf dzae naeqlaf aer-eu, Miqyaer, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, guiqlanq zanr nawq-anr bif lof naeq nya laer aernaeq-euq mae arlawq. Dawqdaq deuvma 28 deuvzaq 1 aer-eu, tsawrcawv-aq, aqcawq tiq ghaq-iq maqtae-eu gar guvguv-aer caev-eu mae. Aerkhawf, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq arlaq jaqshir lof-aer khaqduq ni ghae-eu mae. Saqteqpaq arlawq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq mirnae khoernavni guv tsiq nyaef-awr, yaeqbawq-aer janr-eu khawfni maqguv ni zifdan ni ghaenya-eu mae. Teumirnae, Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq tserdov gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq aqjeq nga laer tiq nyiq smr. Guiqlanq gar mrzaq ngaeq-aer shaq-eu aryamq-anr guiqlanq yawdzanr ngaeq-aer yamawr-eu mae arlawq. Hae, Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq tserdov-euq gar nae dzawgeuf nga jeq tiqpov par aer ma arlawq. Tiq aqjeq laer, maqdur-euq guiqlanq gar bimr-eu gharduq Miqyaer beugar-eu tsawrhaq-anr zmq-eu laer kurluf-eu mae. พระเจ้าเรียกผู้คนที่แตกต่างหลากหลาย เพื่อให้ทำภารกิจที่แตกต่างกัน Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer kharngeur-eu tsawrhaq-anr zmq nya-eu law khawf, daefzir laeqhmq taq-eu tsawrhaq-anr zmq mawf-eu mae. แม้พระเจ้าจะใช้ใครก็ได้ แต่พระเจ้าอยากใช้คนที่เตรียมชีวิตแล้ว Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Kalizaq armur tsaq-eu tsawrhaq tser-awr tsaq-eu gar bimr ngae, guiqlanq gar mrmuiq-awr mrhuiq nya-eu mae. เมื่อคริสตจักรเลือกคนให้ถูกกับงาน พันธกิจก็จะเติบโตและขยายออกไปได้ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gar ngaeq-aer mrhuiq-eu le laer nar, yawqha-euq daefzir ngaeq-aer ya laeqhmq taq-eu mae. ถ้าจะทำงานใหญ่ให้สำเร็จ ก็ยิ่งต้องเตรียมชีวิตมากเป็นพิเศษ Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mrzaq ngaeq-aer shaq-eu aryamq-anr, guiqlanq yawdzanr ngaeq-aer yamawr-eu mae. ผู้รับใช้ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากมากเท่าใด ก็จะได้เห็นพระคุณมากเท่านั้น Arlawq, teu-aq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mae. Teumirnae Miqyaer aqdui aqyawf-euq gar mrni aqdui-anr kurluf mae de. Teumirnae aqdui-euq daefzir laeqhmq taq-awr nae aqyawf-anr yajan nga arlawq.